Nii, aga olemegi siis krundil. Lähme viskame pilgu peale. Teeme värava lahti. Linnud laulavad. Lähme vaatame ka teisele korrusele. Siin jõub teha ka mingi lavatsi. Seal on ilmselt peldik, nagu öeldakse. Lähme vaatame, kas pääseme siit ka. Siin onki kellegi telk. Ja siit kuni mere ääreni. Tundub, et see telk on siin pikemat aega. Rohi on päris kõrge, aga proovime mere ääreni jõuda. Siis on näha krundi piire. Seitse hektarit on päris suur punt. Hirv!
siin on mingi kraav. Mis asi siin on? Meri on ikka päris kaugel. Aga ühesõnaga mingi ettekujutus teil krundist on. Rohkem infot leiate kirjelduses. Ready.